Chorolo. Alang nanglitum ta mena mena adim chingni damelo. Lasi ako. Neli nanglitum media person atum kami kata neli ningkan sama karbon kajirilo. Pini ahokpet pen nelitum Baithalangso havar amei Chongmeiti conference pini body disapho. Lasi nelitum aphan abody abang pini kejut lo, bang pini abody aphan keseng lo. Lasi laso keseng aphrang aphrang nelitum ningkan nerkep neli mei pujo pen 2017 pen neli dak mei pujo pen dak Baithalangso havar amei ke Sertalin, mane Ruptalin aningkan 2017 arni ke Ruptalin aningkan dokoklo, lasi laso Ruptalin aningkan sitame nelitum mesen pen pachun ponlo, lasi pachundet aphi nelitum ako angthum angthum vangbom vangbom vangbomlo, penang an nelitum ningkan nerkep neli period abang ningkan nerkep dolo. Lasi laso ningkan nerkep angbong pen neli pima keklem keklem kling laso aphuthak neli asap lo kajirni ponpo. La neli kedo ahut pensi neli dak Sertalin a-club along abang ke nelitum dak kechengsi la ring well kenangsot, ring well ta longlo. Lapen latrine bathroom aphuthak sitame dak nelitum sengpon, klem ponlo. Latrine bathroom ta dolo. Lapen laso aphi pen ke nelitum open stage ta long ponlo. Lapen non cultural hall ta long ponlo. Lapen nelitum kachinghon MAC akehai, ko EM akehai, Sir Prabhat Chandra Taro alangli, kene ini, Langsina Sarpo apuni nangpilo, nelitum KCS, ini, Jamli athon pen chenglok, la Bathali lapen Chenggurup, lahai ta alangli dak langsung si pilo, si neli keklem a-period pen neli thek pilo pulo, si alanglitum nangcherap nangchetongdun lapen rat nangcherap nangchetongdun pensi nelitum mesen pen ladak nelitum Zonal Festival, Karbi Youth Festival nelitum mesen pen pachun ponlo, lapen nong-e ta nelitum lason thaksi long ponlo. Lasi pini abang ke nelitum lasonsi Central Committee pen alo nanglerok, body reshuffle nangkok pen nelitum lasi pini abang body reshuffle amei dengponlo, lasi pini laso body reshuffle along abang nelitum mesen pen pachun ponlo, lapen nelitum body akimi, abang a-committee president abang ke, ako akimi president aphan pini arpu abang pajir apo, lasi non a-body akimi atum aphan ta neli choningriji, je non neli keklem pon, mei pu dotik pen keklem pon, kopan ma kachun pon, chun ponpe, lahai aphuthak pen alanglitum ta lason nangbor-idun pen arum me, la Sertalin a-club abang ansi keme ponji aphansi bor-i pon nangpo, lapen itum ne keklem nangji dolang ladak artist camp, lapen isi boundary wall, lapen isi office, KCS office avelang, lasi la neli period ahut abang patang un-edet, lasi non akimi abody atum abang laso klem ponlo pute itum dak Zonal havar amei atum abang keklem kedam ta joi muchot. Oke sir, non akimi mei pu arpu abang ke komat aphansi? Pini lake election process damjilo. Election process damjilo, amatsi election process pen kechengsi abang ke Lipson Bey pen Gojen Kro lo. Lipson Bey pen Gojen Kro election dodet aphi latum bang 33 armu atumsi vote joklo, laso vote kejok pen isi a-vote abang reject detlo, banghini ta draw detlo. 46, 46 draw detlo. Amatsi ako process pangchengthulo, labang ke president, secretary, president alo pangni tokdetlo, isi abang pi tokpo, isi abang ke avedetpo, lasi komatsi la pi kedo abang ke-otlo, kehumlo pute hala abangsi president lo, komat la Gojen abang ke hala pi president alo achet abang.